system you are, yeah. Very nice. Old system of the church. Yeah, but it's still good, it's still working, eh? Sound also very nice. Before you get ready, sometime you ready. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Viia le Atua. Viia le Atua. Fiafia e faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso le tatou Alii ma le tatou Faaola i lenei itula le afiafi. Ia, ou te talitonu foi ua faagasolo ina leva le afiafi i nai Niu Sila aemaise foi Samoa. Ia, o matou nei i Perth, Australia, o lea ua 4 minute e tea ai le afa o le o le 5, ia po o le 34 minute ua tea ai le 5 i le afiafi ia matou. We still see the sun outside, so we're pretty much in the daytime. This is my friend Pastor AJ from Mauritius. So Hi. Pastor AJ from Mauritius is one of my assistant pastor in the church. So we are doing a ministry together. So actually, I'm gonna later on I'm gonna introduce you Pastor AJ, and I will give it to him to say talofa and shalom to our viewers and all the friends of our program. But anyway, how are you? How are you? O a mai oe lenei vaega o le afiafi. Ia, o le polokalame masani foi lenei, polokalame masani foi lenei, le tou auauna Famoana Vili, o le auā ou te le mā i le feau o le talalelei a Iesu Keriso, for I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. It's from the book of Romans, chapter 1, yeah, from verse 16 to 17. Ngai nei te mau ai upu nā Paulo. But malo le soifua, malo le onosai, malo foi le lagi ma ea se ki tātou. O ana nei sa fai le faatautoga i le tatou faigamalo fou i Samoa. Manaia le matamata atu. So today Pastor AJ was our new government or member of parliament. They were swearing today inside the you know, the Parliament, parliament, yes. You know, but it's good. So we have a new government named FAST. So as I always say, to pray for Amen. my country and pray for Samoa in our prayer meeting. So I thank God that we have a new prime minister, and he got a new cabinet. So I'm pretty sure that we're going to be all right. Samoa government or our nation Samoa will become settled and good and well. You know, in politics, you Yeah, know, old singer passed away now. It's a new government. We pray for them. Yes, yes, we a new we did pray. ideas, Yes, yes, as I always say, God please can pray use them, for. Yes. Last month was our general elections, but yeah, thank God. So yeah, manaia le tatou faigamalo fou lea ua i ai. Ia tatalo mo le tatou faigamalo, ia, i le afioga i le Palemia, ia aemaise foi lana auvaa. But anyway, o le tatou polokalame lenei lea ua pei ona ou fai atu i le vaiaso lea na tea. O le a ou tago e aumai ia o si uso lea ia te au. Sa ou maua i totonu o lau fale faigaluega. Sa ma fetau i totonu o le fale tiulu ua masani ona ootia lona ulu. Ua vaai lea i le taua tele ma le aoga o le galuega talai. Pei ona fai atu, o isi tagata o le matou ekalesia, o tagata o au client mai o le fale o Tiulu. Ia, talanoa, talanoa ia Iesu, ia, na te i ala ia lea ua omai, ua omai le lotu. So e sau le isi tama lea, ia, o sa fanau fouina pe sa avea o ia ma Kerisiano ma believers of Jesus Christ back home in Mauritius, so lea ua malaga mai nei i Ausetalia. Lea la o le amata talanoa, atonu foi e i ai se taimi, ia, fai atu sana tala ma molimau atu e tusa ai foi ma lona ia ia olaga. Ah, so Pastor AJ, we're gonna start now. And we're going to say a short prayer to start our program, and then I'll give it to you to say hello when you introduce yourself and say a little bit more about yourself. So some of our viewers and listeners and our friends in our program will, you know, will be blessed of our Amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Yes. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. So thank you first, Pastor Famoana, for invite me to join you. So thank you very much, and I want to greet the Samoan people in Jesus' name. So as you know, when you're hearing the word of God, you're already blessed. Amen. Yeah. It is just how we are taking it that will make the work of God in our life. Yeah. So I just want to greet you again and pray for your country. Keep on praying. So, and I am sure God will work, because if we don't pray, nothing will happen. Yeah, prayer is like an engine of the boat. If there is no engine, so if we don't work, the boat cannot run. Exactly. If we don't work, we sit at home, no money, we can pray 24 hours. Amen. Amen. Nothing will happen. Same thing if we don't pray for our country, our government, because it is biblical. Amen. If we don't do this, so we can't complain if there is something wrong is happening. Amen. Praise the Lord. So can you say a short prayer to start our program, please, Pastor? Jesus, we pray. You teach us to pray. Amen. Hallelujah. You yourself pray when you are walking on the earth. So how much we have to pray, Lord. We pray in your name, Jesus. Bless your people, the Samoan people, the country of Samoa. I pray in Jesus' name that your people there will work in unity and will seek your face and will walk in the Spirit of God. Amen. And I'm sure, Lord, something good will happen and they will attain the best of what you have reserved for your people. Thank you, Lord. We pray for tonight that we will talk by the inspiration of your Spirit. Amen. We remove our mind and strength. Guide us, Lord, because we are human beings and we want to lead by your Spirit. And I believe, I'm sure, whoever is hearing your word tonight will receive the blessing of the Lord. Amen. In Hallelujah. Jesus' name. Praise the Lord. Thank you, Pastor AJ, for the prayer. Yes, Lord. Yeah, o na ua ua uma ona fai le tatou tatalo o si faifeau lea o lo o ia ma lona faletua le e faia le matou prayer group po le prayer intercessor a le Ekalesia. Ia, o tagata tatalo. Ia, ae viia le Atua. So now we're going to start, and there's something that you need to do first before we go on. And you got your guitar, and you're gonna play a song and sing a song. Before you play a song, can you introduce a little bit of yourself, please, Pastor AJ? Yes, I'm from Mauritius. My name is AJ. So I met Pastor Famoana in the barber shop. So then we get connected. We get connected, and then I attend his church. By the way, when I met Pastor Famoana, I was in a, I won't say in a trial, but I was looking for a house, and I was fasting on that day. So I met him, and then he was getting my hair, and then something told me when I was sitting, communicate with this man. So we keep on talking, and then he told me he's a pastor. And then I told him I'm also a worship leader. So we get connected. So then we went to the church, Avalitama, and then how I say we have to let, we are only one soul, one man. So we can't do 10 work at a time. So I have been led to his church, and by the grace of God, Pastor Fangwana also, God has used him, because I came from my country, Mauritius, to, God told me to come here, so I met him. He is a perfect, I'm in the perfect plan of God to meet him. So it's amazing to see how God's work, but thanks to the Holy Spirit, and I am married, I have a son, my wife is here, I have a son who is studying, and my mom also is here. So Praise the that's, Lord. Yeah. Yeah. Ia, o le talasitama lea lea na talanoa atu ai o lana tautinoga, ia aemaise foi o le, o le mafuaaga o le ma masani ma le mea na mafetau i ai. So, e toatasi lona atalii, na toatasi le la tama. Ia, o lea la ma te galulue faatasi i totonu o le matou ekalesia. O lea ua ou tuuina i ai ia le tofiga lea o le worship leader. Ia, o ia ma le isi tinā Samoa, ia, o lo o galulue i totonu o le matou ekalesia. Ia, auā ia viiga le Atua. So, e talenia tele ia, ia, ia le uso nei, e fatu ai na ia ia aga ia pese. But before we talk, he's gonna tell you something that God put in his heart. Yes. And I believe that we're going to share something and start from Pastor AJ, and then I will translate in Samoan for the sake of some of our friends they're not even speaking in English. But e le la faa-Samoa atu atu ai faapalagi le tatou polokalame a. Ae o le o le o le o le taofiofi lava le autū ma le ma le mafuaaga e na fai nei polokalame ina ia e tala'i Iesu i se isi. Ia vaai la i ai i lau talaiga lea na fai lea ua mafetaui ai ma se tama lea e le o se Samoa, ia a o le Mauritius. Oh, Mauritius, where's Mauritius? Mauritius is actually the Between west, the east side of Sudan and Ethiopia, not far from. Am I right? In the other side. No. So tell us, so where So where exactly Mauritius is is in the Indian Ocean, Indian Ocean? Small country. So it is between South Africa and Australia. And Australia. It's in between between in the Indian Ocean. Yeah. Indian Ocean. So it's surrounded by the sea. In what language do you speak? So in my country we have 1.3 million, so 1,003,000 people, like Chinese language. We have Muslim, we have Hindu, we have our own language, Creole. You have Hindi, white people. So there is a mix of It's a culture. Yeah, it's very Around multicultural. 10 mixed culture. So we speak French, English, our Mauritius language, and we speak Hindi, some Bhojpuri. It's like five language. Yes. Ia, o le atunuu lea e tautatala i le gagana Falani. A, ma e toatele 1 point something million the population. So it's like 1,300,000. Ia, e toatele atu la le atunuu lea nai lo tātou, nai lo Samoa. Ua Samoa is around, is between 200 to 300,000, yeah, the population. Wow. But, It's five so, times more than Yeah, five times more than that. But you're very small in Yes, like a dot. Like a dot. It's, yeah, exactly like Samoa as well. But anyway, e pei la ona ou fai atu i le amataga o lau ia galuega, o le galuega tala'i, e ou te talanoa i so o se tasi, E i ai foi la, e i ai le isi au polokalame lea sa faatalanoa atu ai ia le tasi au uo palagi. You remember Royce? Royce, the bald guy like me, you know, the white guy that we met in before. So he was on he was on the program with me as well. O lea sa i ai si palagi na i lau polokalame i le isi, pei o le tausaga lea na tea nei. Ia sa ou maua mai foi i totonu o le fale o Tiulu. O le uiga la o lau tala, o le toatele ia o tagata ua ou foi lele masani ai, ua ou connect ai, o isi tagata ua o i le lotu, ia ona o se galuega, o se galuega lea ou te faia. O isi tagata ua amata ona toe settle le latou aiga. And some of my friends I used to talk were separated. You know, they were divorced, but they now slowly coming to, you know, reunite Oh, with, very good. Yeah. So it is good. So it's the power of the gospel. Amen. When you talk to someone about Jesus Christ, when you talk to someone about the gospel of Jesus Christ, guess Lord. what? E galue le mana o le agaga o le Atua. Pela o isi tama lea. So I'll give you whatever you want to Amen. to Amen. share and to our friends and families that are tuning in tonight. Please, Pastor AJ. Thank you. Hallelujah. We are going to talk something very important. Hallelujah. So we start by the grace of God. We are here to hear from God. We are here to serve God. We are not perfect, Amen. but we have to walk, run after God. So keep seeking Him. So we want to attain the best of God. So we don't want to get lost. So God saved us to, He has a plan, a great plan. In His plan, we will be protected and very blessed. So I will go very quickly in the book of Genesis, chapter 12, verse 1. God says to Abraham, "Get out of your country," as many of you can know this verse. "Get out from your country and from your father's house to a land that I will show you." So just go deeper in that verse. Try to understand. He's leaving his own house. Because God talked to him, and also he don't know where he's going. God told him, "I will show you." So I want to tell you something. Abraham was at rest and in peace in his heart. That's why he can listen to God. So if you have a mind, you can walking, you can be a believer walking with God, baptized by the Holy Spirit, but still the Bible says the devil is turning around. And also, if you are filled with fear, you have trouble, anxiety, and also you are anger. So that means you are not at peace. And when you are not at peace, I'm so sorry, that's a fact, you cannot fulfill the plan of God in your life. It's very hard. O le mataupu lea e talanoa atu ai si faifeau lea, mai le tusi a Kenese lona mataupu e 12, na i le tala, le tala ia Aperamo, le taimi lea na fai ai le Atua ia Aperamo e tuu lou nuu ae alu, ae alu. Na i le fai muamua na, na fai ai le Atua, ia, ia tuua e oe o lou nuu ma tagata o lou nuu ma le aiga o lou tamā, ae alu atu i le nuu ou te faasino atu ia te oe. So, o le feau lea e taumomoli atu i si tama lea, na mafua ona faalogo Aperamo ona o la e i ai le filemu i lona loto. Sa i ai le peace i le loto o Aperamo, na na mafua ai ona usitai, pei la ona taumafai si faifeau le faamatala. O isi taimi, e i ai feau e avatu, e mafai ona talanoa atu le Atua ia te oe, e te faalogo ma e lagona, ae e le mafai ona ia te oe se filemu, e i ai la mea e tupu ia te oe, either you're not understanding or either you're gonna refuse if there is no peace of God in your heart. So the devil will come and stir your, disturb your heart. E faalavelave la le fili. Ae o le filemu o le Atua, o se mea pito sili ona taua tele, pe a e faafofoga i le feau a le Atua e avatu ia te oe. Yeah. And then you will see in the Bible where Abraham have first son, Ismael, and then Isaac. So it, a time come where Sarah, Abraham's wife, told Abraham, these two sons must be separated. Yeah. So it is a very, very big decision. And the Bible said Abraham get angry, but God told him, listen to your wife. So try to understand, put yourself in that situation. If you are not at peace, how can you listen to God? Yes. O le, e pei la ina ua sau ale tala ia Aperamo, maua le fanau a Aperamo leaga le e confess ka ma le shortcut atua. Maua le fanau a Aperamo ia Isamaeli ma, ma, ma Isaako. A, ona vaai atu loa la ia lea o Sara le tolu o Aperamo ua, a, ona fai la ia lea o Sara ia Aperamo, ia, a, separate, a, pe tuli ese ia le, a, ia, ia le tamaititi lea ma lona tina. O le, o le mea lea na tupu ia, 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 ia Aperamo, pei ua, ua le fiafia, ae na fai ai le Atua ia Aperamo, a, faalogo i lou toalua, faalogo ia Sara, a, ae o le, o le feau lea e tau avatu e si, e si tama lea, o le taua o le filemu i lou loto, e mafai ai ona, ona e toa lelei ma fai lau faaiuga ma fai lau filifiliga i, e tusa lava po o le a le faigata a o le a foi le, le, le tulaga foi lele e le fetaui ma lou mafaufau. A. Hallelujah. Amen. That's mean what I'm telling you, I want to tell you, the rest of the Holy Spirit. With, if you are following your own rest, your own strength, you will fail. A e taumafai lava oe ia e, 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 e te, e te tago control oe i se, i se situation faapea ua i ai se filifiliga po o i ai se fefinoaiga o lou mafaufau ma se faatonuga po o se feau faailoa atu ia te oe. Ona e tago lava ia le fai i se mea le, e aunoa ma le Agaga Paia, e te fail. A, e te fail. Ae o le taua o le faataga o le Agaga Paia i lou loto, ina ia e maua se filemu, a, pei lava o le filemu lea e taumafai se tama lea e avatu foi lele e fai ai au faaiuga ma. Yes. So, I, the Holy Spirit is a gift from God. A gift has a weapon. So, it is a weapon. If you don't use your weapon, you can't win any battles. You have to use your weapons that God has given you. So, to break down every stronghold, every curse, every sin, everything that the devil has still in your life, once you speak in tongues, you start speaking in tongues, he will release everything. The devil will release because that's the weapon God has given you all. If you don't use it, you can't break anything. Because God has put us in a platform to win the battle. But we have to work because what Jesus said on the cross, it is accomplished. So you need to trust the work of the cross. You need to have this belief, God has accomplished, now I have to stand in my authority. O e taua tele le Agaga Paia, ma e taua tele lou loa i le meaalofa e avatu e le Agaga Paia foi lele e te faaaogaina i le i le situation le i ai oe i se i se faaiuga fai, ia aemaise foi o au galuega fai ma lou valaauina. So, e, e le mafai la ona e faia pe afai e le activate e oe le meaalofa lea ma mea ia e avatu e le Agaga o le Atua ia te oe, e faatonutonu lelei ai oe ina ia e maua le filemu e fai ai mea uma. A, ia aua lava ne i e faia i lou ita, aua foi ne i e faia i lou le mautinoa, ma aua foi e te faia i se tulaga foi lele mai lou oe lava mafaufau, ia po o la e faatonu mai oe e le isi tagata, but you need to have that wisdom of how to understand the Holy Spirit. O le lua mafutaga ma le Agaga Paia, ia maua le filemu, it's about peace. Amen. So now we move to the next level, the second thing. Because we don't have too much time. Now, this is a gift that is not talked too much. 1 Corinthians 12, verse 10. The discerning of the Spirit. So if you don't discern what is going on in your life, what kind of spirit is around you, in your surrounding, in your family, in your work, if you don't discern, so what will happen? If the enemy is working, you will never cast him out. So you will go into his plan then. So it is just like sometimes you have to understand, some people are sick not because of they have neglected sin, just because there is a curse of following them from their old generation. But if you don't discern it, you don't break it, it will follow you just like you own a bank before you get saved. When you're born again, can you say, this is an old debt now, it's gone, it's disappeared? No, you have to still pay. It will follow you. You understand what I mean? O le taua tele o le meaalofa lea o le iloa o le malamalama i agaga. Discerning spirit. O lou iloa o agaga eseese foi lea, ia o le meaalofa le mea lena. O le o lou mauaina la o le meaalofa lea, o lou malamalama foi lea i tagata. Ia aemaise foi ia tagata foi e mamai, e i mai foi lele, la e mai ia tagata ona o se aafiaga mai se mea e mafua ai ona mai, ae ese mai i tagata ia e mamai ona o le o le faamalaiaina o le curse o la e na tuu i ai e se tagata po o matua pe a. O le mea lana e tatau ona malamalama ai oe ina ia mafai ona e fesoasoani ma e iloa tonu le mafuaaga o le o le o le mai lea, a, ina ia mafai ona e uprootinga mai le i le i le i le i le i le cause of a sickness. Because some sickness they're from the curse, and some sickness they cause because you got affected from someone else. So o le taua la, o lou iloa lelei o le meaalofa lea ia te oe, ina ia mafai ona e tatalo, e mafai ona e faamalosi, ia mafai ai ona e fesoasoani i isi tagata. And this is a fact, you can see it, because there is plenty of people on the earth. You can observe, you can see some people are sick because their old parents have this same thing. Now, it will be very foolish walking with God if your old people was drinking alcohol, smoking, doing something like gambling, and you're still doing the same thing. So that means it's very, very bad to deal with the enemy. Later on, it will not, the hard time will not come immediately. But later on, you will face difficult time. O le faigata ia o le situation o le tagata ua talitonu, po o le tagata ua taua o le tagata kerisiano po o le tagata ua faaolaina. Ae o lo o ia faia lava nisi tulaga foi lele i le tino, pei o le inu pia, o le tago, o le ulaula, o le tago i fualaau faasaina, ia ma create ai lava nisi amioga foi lele e ono i ai aafiaga, aafiaga la o le tino ma isi mea. So, e le mafai la, e le make sense la le mea lea o le tagata ua ta'u kerisianoina ma le tagata ua ta'u foi lele ua faaolaina. Ia, ae tutupu ai ni mea ona o la e le o sa'o lana amio la e fai, e le o sa'o lana mea la e fai, e lana amioga la e fai, ia, ma ono faigata ai la ona galue ma activate ia meaalofa ma le Agaga Paia foi lele ia tatou fesoasoani ai. So when God is talking, when you have that grace, that light is communicating with you, it is your responsibility to respond to God. You will read in the book of, I think, Proverb, in the beginning, some people did not hear God. God said to them, there will be a time you will cry out to me, I will not hear. So it is very important, you know, if you don't listen to God, you just engage, you're doing your own thing. in your own way. What will happen? There will be a time, even you pray, it will not work. Not work. But now, you have to discern. The discerning of the Spirit, it is a gift. So that's, just imagine how it is important to fill with the Holy Spirit. How it is important to attend church. How is it important to praise, to hear good music, to fill with divine music inspired by God. How is it important to stay in the presence of God? If you don't, you see how many people now is getting lost in their way. They are in trouble because they are not at peace. They don't have, they are not doing the right thing. And God has not promised anyone blessing outside obedient. So the good thing is you have to understand and listen and obey. Exactly. So if you don't have that spirit of discerning or that gift, Only that means only the Holy Spirit can make you able to listen to God. Yes. That's why it has been given to us. Given to us. If you don't have your Holy Spirit, the Holy Spirit dwells in you, you cannot obey God. Ale nofo le Agaga Paia ia tatou. Pei o le mea lea e le taumafai ia si auauna lea e tufa atu. A le ia tatou le Agaga Paia, e le mafai ona tatou respond i le Atua. Afai e le ia tatou le Agaga Paia, e le mafai foi ona maua se, se, se loto e usitai ai ma faalogo ai. A, e, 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 e faapena foi ona le maua e tatou le meaalofa lea e tuuina i totonu o le, o le filemu. The peace. Because Jesus gave us the peace. Amen. The peace. Hallelujah. So peace is very important During to our work. Yeah, to calm you down in a situation, confusion, and the devil trying to blind your mind, and for you not to respond to God. Exactly. So, yeah. So let's be honest to ourselves. We are not supernatural beings. We are not from heaven. We have received on earth. But let's be honest to ourselves. We need to look after the facts. We cannot live in ignorance. Just because God loves us, that gives us the permission, the license to do whatever we want, whatever we think, whatever we can talk whatever we want. So this is not Christian life. But we are not perfect. But we need to progress. We need to sit down. If there is lack of prayer in my life, I need to sit down. I need to arrange my time. I can't say I don't have time. I need to arrange things with my family in my home, but nobody is perfect. This is not, just discerning of the Spirit. We learn with God. It is not to judge people. It is not to judge this church is not good, this ministry is not good. Yes, sometimes there is, it is a fact, it is proof. But this gift has not given, it's a part. But the fullness of this gift, it is to discern in your own life what is happening in your family, what spirit is with you, what spirit is dominating you. So then you can kick him out and be in the glorious plans of God. E tāua tele a le, le, le galuega le Agaga Paia le e fai ia tatou. Aua o le tele lava o taimi, o lea tatou te faalogo i le, i le siufofoga a le Atua, lea tatou te faalogo i le leo o le, o, o le Agaga Paia lea e talanoa mai, ae le mafai ona tatou iloa ma malamalama ai pe a faapea tatou te, tatou te ila le Agaga. A, e, e, e manatua foi ana, o lea fai mai, ana, ana le ila le Agaga Ioane, e le iloa e Ioane ia faaaliga ia na, lea na faaali atu ai Iesu ia ia. Lea ou te faaopoopo atu le mea lea ina ia malamalama ai le feau a si tama lea e fai atu. Yes. So, o a faapea la e le galue le Agaga Paia ia tatou ma tatou react i le Atua, i le fesootai mai a le Atua, e, e tele la mea e tupu. A, a le o le, e le iloa e tatou faatino a tatou meaalofa ma, ma galulue, e le iloa e tatou pe faafefea ona fai galuega e faatupu ai le, le faatuatua. E le iloa foi e tatou fai galuega o le faatuatua. Tau maua mai le eseesega, e, o le galuega e faatupu ai lau faatuatua, ma le galuega e faailoa ai lou faatuatua. O e tau maua mai na e ta'u mai e, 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 e Iakopo ia galuega o le faatuatua. But o galuega ia le te, e le o ta'ua atu e Paulo foi lele e, e, i le, i le taliaina o le faaolataga e le manaomia ni galuega. A, ae ona o galuega o lou faatuatua, a galuega o lou faatuatua, you pray, you fast, and you read the Bible and you understand the Bible. So when you read the Bible, your faith grows. When you pray, your faith grows. A, o, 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 e tupu la lou faatuatua lena, mai galuega ia e faatupu ai. Aua e le tupu se faatuatua i lau tupe le lafo. O lau tupe le lafo e faailoa ai lou faatuatua foi lele, ia, I'll give this money, I'll give this money, but it's for my sacrifice, but God will bless me in some ways, in other ways. So, o mea la na lea taumafai si tama le talanoa atu. So, ina ia mafai ona e maua lelei le galuega o le Agaga Paia. And I believe everyone is hearing tonight, they are receiving something in their spirit. We move to the third part quickly and fourth part. The first part of third part, we need to trust God. We need to trust Him like Abraham did. Trust God. Because there is two people have the most great faith in the Bible, the centurion people and Abraham. So we need to pray. You know, one day I was in a prayer meeting in my country. God told me one thing. Ia, e aoga tele le mea lea o lou faailoaina o le Atua ma lou, so le trust God o le, o lou, so lau e tago faailoa atu le Atua i mea uma lea e te iloa ai le Atua. E pei foi la na fai e Aperamo. O le mea na taua ai Aperamo o le tama o le faatuatua, ona o lona faailoa ma lona taumafai foi lele, yes, this is a true God. This is a real God. So I have to obey and listen to him. O lana faatuatua e tāua tele la le mea na e tatau foi ona fai e tatou. Yeah. We need to pray to ask God, give us that kind of faith like Abraham had. And also, you know, in the book of Peter, God said, even you don't, you can get people's soul with words by your way of your living. It's told like a wife should have a calm spirit, a sweet spirit. This is a great prize. It's a great, great thing. Please God a lot. Calm spirit. So some wife can win their husband to the Lord just according to this verse in the book of Peter, living in a very sweet spirit. This testimony, this way, this behavior, the way of living, will save soul. Amen? Living in the sweetest spirit. Exactly. So, o le ola lea i le Agaga Paia i tulaga e paleni ma lelei ma matagofie uma ai mea uma. Ua e isi taimi foi lele e faalogotā le tama, ae lelei le tinā o la e faalogo i le Atua. E mafai la ona manumaloina e le tinā le loto o le tama, i totonu o le lotu ma le faaolataga ma mea uma, ina o leaga la e paleni mea uma i le olaga o le tinā faatasi ma le Agaga Paia. E pei foi lele o la e very unique and in unison i mea uma. So e faapena ia i se ata foi lele ia tatou i nisi o taimi. E i ai taimi e malosi le isi ae vaivai le isi, but o le galuega o le Agaga Paia e mafai ona fesoasoani ai le isi ia le isi. Ae le o le vaivai loa o le isi ona vaai maualalo ai loa laia lea o tatou. Now, how we can do this? Talk less, listen more. O le faalogo. And it is biblical, yeah? Yeah. Listen more, talk less. Faalogo ae faalaitiiti tautala. And now the fourth part, this is very important. This is, I'm revealing your hearts, our hearts. You need to, Faailoaina, yeah. faailoaina o lou loto. You need to take control on your secret sin that no one knows, only you knows and God. Ia, faailoa, faailoa au, au, au agasala foi e te, ma mea sese ia e te faia ae e te, a, e te musu e faailoa i, i le isi tagata, ae tago e faailoa e le Atua. Your mother doesn't know, your father doesn't know, your brother, sister, no one knows. Only you knows and God. So if you take control of your secret sin today, you open your heart like Hannah did. Yeah. He was fighting in his house. I don't have a child. I'm barren. God make her barren. Okay. O, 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 o le, le secret things le, le fai atu e si tama lea, e, e, e le o ni agasala lilo, a o manaoga lilo, a o manaoga lilo foi lele a oe lava ia lea e te manao ai, e le o iloa e lou uso, le o iloa e lou tuafafine, le o iloa e lou tama ma lou tina, na o oe lava ma le Atua. So, o, o mea lilo la ia e te manao ai, tago e faailoa e le Atua. So what I'm, why I'm telling, mentioning the name of Hannah, before she got the answer, she was fighting in her house with her husband. I think every day there was a lot of thing happening. It's a reality. It's a reality, it's a fact. That's a secret thing, but the day he decide to open, you can be a Christian. 10 years Christian, 20 years Christian, but if you have secret sin in your life, this is a break. It is just like you break your car to stop. It will stop you to grow spiritually. You will remain the same. Afai e ke kagoa oe ia taofiofi ia i ou manaoga lilo ia e, e le o iloa e se isi. Faataitaiga lea avatu e si tama lea ia, ia Hana ma lona, lona toalua. O ai le toalua o Hana? Elkana, a. Lona uiga e pei e, o le, o le secret a, a, a Hana, foi lele o lona ika i lona toalua po o le a le mea ua le fanau ai. A, ae fai atu ai e Elkana, e le, e le o se problem lena au. So, o le mea la lea foi lele na, na mafua ai ona sasaa e Hana lona loto, le mea lilo lea i totonu o lona loto, tatalo i le Atua ina ia aumai, a, ina ia aumai se tama. Tusa, auā a faapea e te le faia se galuega e fesoasoani i se manaoga lilo lea ia te oe, po o se manaoga foi lele la e te taumafai e faia, afai la e le sa, lona uiga, e, e, you will take it as a burden if you not even reveal your heart. A le faailoaina, ia, e te perish ai lava ma e faaletonu ai. So, le taua la lena foi lea o lou faailoa e le Atua, o se manaoga lilo ia te oe, e te musu e iloa e isi tagata ma isi, ia, ae na e te, a, e oo foi la ia Hana, you know, even the village, even the people of the village, they laughed at her. So that's another barrier she carried. Is from the outsider. So that's why she was very desperate and willing to pour out her heart to God. O le mea lena e tatau ona fai e tatou. Ave i le Atua aua le avea i o le, le faipele ma le. So, you see, if you live in sin, you keep that sin, you love that sin, that means the Holy Spirit has not take over in your life. And you are not walking with God properly. And whoever keeps sin, secret sin, no one will know, but God knows. So, we will be put into shame. It will not happen straight away, but the devil has put you in a trap. He will shame you later on. And that's very dangerous. Very O sad. lou, o lou taumafai e taofiofi ou mea ia e te manao ai. Ma e taumafai foi lele ina ia aua ne i iloa e se isi. Ia, o le galuega la a le tiapolo la e sau e fai i tua o oe i le mea lena, o le taumafai a le tiapolo ina ia mamafa ia ou lagona, ou manatu i, i, i au manaʻoga, ia ma faapea, ia, e pepelo ai ʻoe i le tiapolo i se taimi. A, o le mea la lena lea e talu atu ai si, si auauna lea, ina ia taumafai foi lele e faailoa, ma ia e malamalama ai, ia, but God will answer either yes or no. Of course. Either yes pe ʻae, ia e onosai i le tali e avatu e le Atua iā ʻoe. So everything, every gift, every gift in the Bible, churches, pastors, all gift has been given to bring us to heaven. Yeah. Amen. Not to hell. Amen? Amen. Hallelujah. So I think it's time to sing. To sing, I think. Hallelujah. I think it's the time to play your guitar. Yes, hallelujah. Ia, manaia feau me faamalosi a si faifeau lea. O le filemu, the peace of God in you, for you to understand and to know how to respond to God and how to obey. O le mea taua lena. A e le maua se filemu, faigata ona e tali i le Atua i se mea na e avatu e le Atua ia te oe. E la pese atu lau tama lea e kova ai le tatou mataupu, ia, ona toe talatalanoa atu foi laia lea i se isi vaega. Amen. Hallelujah. Yes. So we take a song. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mauritius or English song? English, English. English song. English because you won't understand. Yeah. Yeah, you can sing both, you know, English and Okay. Hallelujah. All power is in your hand. Ta présence lit dans mon la vie. Ta présence lit dans mon les Your presence dwell in me. Your spirit lives in me. I'm before your throne. I lift up my hand. I'm before your throne. Praise the Lord. To lift up my hand to worship you, to worship you, to worship you with all my heart. I worship you, Lord. I worship. worship you, Father. Adonai El Shaddai. Adonai. Adonai, Adonai. Elohim, Elohim. Living God. Adonai, Adonai. Oh, we worship you, we worship you. We worship you, we worship you. Adonai, Adonai. Oh, we worship you. Oh, Jesus. Thank you for your presence. Oh, glory. We give you glory. I worship you, Lord. Thank you for the Holy Spirit. You thank you, Holy Spirit. You are our friend, our teacher, our advisor. You guide us, Lord. Thank you, God. Your spirit fills us, Lord. We worship you. We worship you. You deserve to be worshipped, God. We worship you, Lord. We worship you. Throughout the living God, Adonai, Adonai. living God. Adonai, Adonai. Thank you. Adonai, Adonai. We worship you. We worship. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Glory. That was awesome. Amen. Praise God. We feel the power of the Holy Spirit. So Amen. when the Holy Spirit touch us, we can sing out loud and we can Hallelujah. raise our hands Roshakaba. and we can shout, we can speak in tongues. And then we can, Yes. so it's a movement and the manifestations of the Holy Spirit in our Hallelujah. So thank you, Pastor AJ, for sharing. Viia le Atua, ea, o mai ue. O le, o, o le meaalofa lea si tama lea, le faaaoga i totonu o le matou ekalesia, o le worship leader, le o lo o ia fesoasoani ia i le matou team. So le, o le, o le, o le tala lea na faamalosi atu ai ia, ia, ia Pastor AJ. O le filemu, o le aoga ia o le, o le, o le, o le, o le mea lea o le filemu o le Atua i totonu ia i tatou. Aua o Iesu na sau e aumai le filemu, fai mai na ou sau e aumai le filemu. E le aumaia e le lalolagi se filemu, na o, na o Iesu e maua ai le filemu. A e maua lea le filemu, e mafai ona e react i se, i se mea o lo o e mafaufau i ai. O le filemu foi e mafai ona sao ai le mea e te faia. E sao ai lau, lau sasa i lou atalii. E sao ai lau tautala e te faatonu lou afafine. E sao ai lou alu i le taimi e, e tatau ai ona e alu e te faatau. E sao ai lou alu i le taimi e tatau ona e alu ai i se tagata e te faamalosi. Se i fai atu lau molimau, e i ai le taimi na, e i ai le aso sa, sa ou nofonofo ai i lou ofisa, ae te i lava ua, ua ou matamata i tagata ia i luga o le, o le messenger, o vaai atu la, e tele au friends ou te fia vili, ou te fia talanoa ai. Ha. But it's just in the right time that the Holy Spirit let me tap one of my friend, and he's I related to this man of God. He's a pastor. He's in Melbourne, and then I just tap i langa langa i langa page o vili ai. But you know what? He answered the phone. He answered my call on his bed. O la e ta la e taoto la e mai. A, ae te ua ua ou fai atu a mai oe, fai mai, o le faatoa faatoa ou tea mai le falemai. Ae vaai lea i le taimi lena lena lea ou fai atu ai, it's a right time. You know, sometimes you may you know, surf on your phone, you scroll solo lau telefoni, ae e i ai le taimi na e ke vaai atu ai i le tagata ke vaai, atonu o le taimi lena e te vili ai i le tagata lea, o la e manaomia se fesoasoani. So I'm saying that in the right time that you call someone. It's all about the peace in you and the work of the Holy Spirit to make you call someone. But on that day, I was sitting here scrolling my phone, and then I saw one of my cousins, and actually he's a friend to me and he's a brother. We're very close. So he lives in Melbourne. And then I just tapped his profile and then I rang him. In the right time. When I rang my cousin, he's a pastor, he answered my call on his bed. And he was just discharged from hospital about 2 or 3 days ago. But he woke up and he sat up. He sat up with the phone and tried to talk to me because he saw my name. And then in that moment, I feel like praying for him. I feel like praying, but he was longing for someone to pray over him. But in that time when I rang one of the pastor, he picked up the phone and he answered and he talked. And that time say, Pastor, can I pray for you? And then I pray. After my prayer, and he say, thank you, my brother. Thank you, Pastor. I was I was waiting for someone to say Hallelujah. this kind of prayer for me. Yes, Lord. So o le uiga la o lau tala, e i ai taimi e gaioi atu ai le agaga o le Atua ia te oe, sao le tagata e te vili ai, sao le tagata e te talanoa ai, sao le taimi e te alu ai, sao le taimi e te nofo ai i le fale. Because sometimes the Holy Spirit say, stay, stay, don't go. But you want to go somewhere. But yeah, you know, there's a saying, right time in the, you know, right time in the right place, with the right people, with the right message to make you right. Hallelujah. It's all about how you have that peace of God in your heart and how the Holy Spirit moves in you. Hallelujah. You know what? And sometimes you don't know that the Holy Spirit needs you. The Holy Spirit wants to get up and go. Please go and encourage someone. Amen. Go and pray for someone. Go and meet someone on the way. Hallelujah. Remember Philip, you know, remember Philip, the Holy Spirit said to Philip, go, Sure. there is a man on that chariot. Yes. You know, go and meet him. He's reading the scroll from Jerusalem, but he did not Amen. understand Yes, it. Lord. But I want you to go and help him describe and tell him what he's reading. And he got baptized. And he got baptized. He got saved. He got Yes. saved. How amazing! In the right time. In the right time, in the moment of the Holy Spirit. You know, let me say this, you know, I felt, you know, when you share and talk about your subject, about Abraham, remember I preached, you know, about Abraham. He is a tree, he is an olive tree, mentioned in the book of Romans chapter 11. Ai faitau i tusi a Roma 11 le nei le tala na na ou lauga i le Aso Sa. Ua le faalogologo ia si uso lea i lau lauga lea sa ou lauga ai. Na ou lauga foi lele ia Aperamo, o ia na faatusa o le olive a le Atua. O le olive a le Atua. Na tutupu mai lala, lala o Isaraelu, faatusa Isaraelu o lala o le olive lea. Auā na polomisi ai ia le Atua ia Aperamo. O le mea ua tupu, ua le taliaina e Isaraelu ia Iesu. O le a le mea na tupu, na aveesea, na aveesea, o le latou le taliaina o Iesu, na aveesea ai latou mai le, ae na tago le Atua, aumai ai lala o le vine, o le olive vao, the olive, the wild olive. The branches of the wild olive, God drafted them, Yes. drafted them into this olive tree. Yeah. Ina ia mafai ona maua mai ai ia faamanuiaga. Yes. So that the root of Abraham and his blessings, Yeah. ina ia maua e, ina ia maua e tagata ia. But do you know what? O oe ma au, o oe ma au, o tagata ua tutupu ae i le, mai ia Aperamo, ona o Iesu Keriso. Na o te faaaogaina mai ai le Tusi a Kalatia lona mataupu e 4, a le fuaiupu e 6, le faaigoa ai le matou Ekalesia o le ava le Tama, ona o Iesu Keriso, ua taua ai oe, e le o toe taua oe o tamafai, a ua ta'u sa'o oe, o oe o le tama, o le suli moni, o oe o le suli moni. Te iloa la, e faaaoga oe ma a'u i le feau ma le galuega a le Atua. E fai atu la le Atua iā oe, tu i luga, alu, tu i luga, alu i o e galue i o, tu i luga, alu i o e fesoasoani i o i le faifeau la, tu i luga, alu i o e fesoasoani i le aiga la. Leaga foi, o na e i ai le meaalofa ia te oe. O na e i ai le valaau a le Atua, na e manao le Atua e faaaoga oe. So, this is how you obey and this is how you understand the voice of God. This is how you can hear the voice of God. Because some people may ask, how can I hear the word, the voice of God? Faapefea ona ou lagonaina le leo o le Atua? E i ai tagata latou te le iloaina le leo o le Atua ia te, ia te, te iloa. Only when you are in spirit. A e le i le agaga, a e le faaleagaga, e ke, e te le iloa a mea a le agaga. O le Atua o ia o le agaga. E te le iloa faaaliga, e te le iloa miti, e te le iloa Tusi Paia, perofeta, tatalo, o a mea uma, e te le iloa fai. E, atonu e, e te tatalo, but just for the sake of doing it. You're not doing it from your heart. You're not doing it from your mind. You got to understand that you have to pray like this. Ah, leaga o le tele o kākou ua, ua fai e kākou le tatalo e moe ai e, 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 e fai kalo meaai pei o le kalalesa i feau. Ah, so o le tāua la o le tātou iloa o tātou, ina ia mafai ai o tātou o tagata e faaaoga e le Atua, o tātou o tagata e fesootai mai ai le Atua. A, o tatou o tagata e fetalai mai ai le Atua. Leaga foi o tatou lea ua taua o fanau o le Atua. Le, pe, mea lea na ou fai atu ai le tusi lea Roma 11 lea, lea ua mafai ai ona avea tatou ma lālā o le, o le, o le, o le, o le olive lea a le Atua mai ia Aperaamu. A, amen. So, aua la e te masalosalo. Aua foi e te manatu e le mafai ona talanoa le Atua ia te oe. Ah, ia e iloa lelei. That's why Abraham, that's why Abraham left his village and go because he understand, he understood that this is the real God. But why e, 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 e talanoa ia le Atua ia Abraham, o la e ola Abraham i talitonuga foi lele e taua o le Polytheism. Polytheism. Polytheism means believing in many gods. Believing in many gods. So that's how people in the family, Abraham's dad, and all people of Ur of Chaldea, o la e kofo le tagata ma lana ia Atua. Kofo le aiga, every family have their own God. So they have, and they have their own priest as well. But i le taimi la ina ua talitonu Aperamo, Abraham know that it's only one God. So from polytheism to monotheism, monotheism is believing in one God. So that's why Abraham stood up and go. He went. Leaga loa talitonu because he had peace. Amen. He had peace in his heart. O le peace e avatu ia te oe le mautinoa. When you have peace in your heart, you got that spirit to assure and understand Amen. Without any doubt. No confusion. Yeah. No, e leai lava se isi mea toe. So, o le mea la lena e fai atu ai, o oe le te matamata mai, o oe le te, o oe o le, o le, o le atalii, o le afafine o le Atua. E fetalai atu la le Atua ia te oe. E, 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 e faailoa atu le Atua ia te oe. So, o le mea lea e tatau ia i ai le filemu i lou loto. Ia i ai le filemu o le Atua i lou loto ina ia iloa, yes, this is my God speaking to me. This is the voice of my Father. This is the voice of God. I have to understand and know because I experience about his voice, his whispering. Amen. O le mea lena tau o le tagata foi lele ua ia, ua ia, ua ia i le agaga, ua ia te ia le agaga ma galuega o le agaga. Ua ia masani, masani lona i ona taliga e faalogo, masani ona mata e vaai, ona mafaufauga e, e, e iloa uma o la e, he is in the spirit. Ah. Amen. So, how can you say, how can you say that about your gift to build a bridge over to another other people, not Mauritius, to the Indonesian, to Africans, and to how can you use your talent and your gift to reach out and like our program tonight, that I'm not ashamed to preach the gospel of Jesus. I'm not ashamed of Jesus. I'm Amen. not. So how can you use your gift? So, what is coming in my mind, it is we need to understand that is a reality. You know, we have to understand authority. Authority, yeah. Remember the man come to Jesus, tell Jesus, Lord, my servant is ill, something like that. And then Jesus said, I will come and heal him. And this man said, no, I'm not worthy to come in my house. He understood how authority work. Now, if we have to obey to authority, because you will see in the Bible, Apostle Paul was sent by the church. No apostle is being sent without church. You understand what I mean? So this is biblical. So apostle is sent by the church. So authority is very important. If you remain under the authority, then God will use you to spread the word, but under the authority, you have to work. If you are going, if God has put you someplace, the devil will come to steal your mind. But that's why we need to read the Bible. We need to fill with the Word of God, because this is a written Word of God. You can pray asking God something and you did not hear anything. Because God will say to you, it is already written in the Bible, go and read my word. So sometimes, if we don't read the Bible, or if we don't have a Bible, we are the poorest people on the earth. So our gift is being given to others, to serve others people. But we need to serve in the right order, because God is a God of order. Well, and a God of plans as well. Look, I saw people, this is by experience we learn. In a church, for example, you can see people are raising hand or praying for people, for example. But if these same people go and open a church and see what will happen, they have to remain under the authority. In your church, you are a crowd, you want to pray, you want to do that. But if the same people do the ministry, you will see the fruit. You have to be under the authority. In the book of Acts, chapter 13, is in verse 4, it says, so Barnabas and Saul were sent out by the Holy Spirit. So remember that when the apostle were fasting and praise, and then the Holy Spirit appoint. Set. So, yeah, set, so the actually, of course, the church, when we ordain to be a pastor of the church, and then the church will send their people out. But the Holy Spirit can bring the authority of how. Even the church is small. But the law, the way of God doesn't change. It remains the same. Yeah. But it's ole taleni e stamalia, malana me alofa, of how he plays the guitar and how he sings. Huh? O se taleni e ese le e whaingofienga toa mai ele le attention a tangata. When you play, when you sing and play the guitar, you know, and you got that voice, very beautiful, you know, people easily draw their attention to you. Amen. And by using your gift and your talent to connect with people about the Word of God, and this is how the Holy Spirit moves. And even if we preach and share, we just release the word, but the Holy Spirit moves to let the word sink into the heart of people and move them by making their choice. Yes, I'm receiving something. You told me how we can bless others. The gift need to be manifested. Oh yeah, sure. Yeah, it needs to be manifested like it need to be manifested not with your flesh. That's the work of the Holy Spirit. That means that's why you need. This is not a request from God to be filled with the Holy Spirit. It is a command. Yeah. So viia le Atua, malo, oa mai oe lenei, lenei taimi. So o le, o le, o le, o le auga lena o le polokalame lenei, ia aemaise foi o se faasoa atu, ina ia taumafai foi lea e faatupu manatu ia te oe, ia ma, ma mafaufau ai po o le a se auala, po o le a foi se, se galuega e mafai ona e faia, a o e soifua pea ma e ola i le ola faa-kerisiano, aua e le make sense foi lele ia te au le fai mai o oe o le kerisiano, o au o le kerisiano, ae e te le galue, ae e te le, te le faia ni galuega e faailoa atu ai o oe o le kerisiano, ia po o lou tautala atu foi i le upu. Aua o le, o le, o le, o le kerisiano, Christian, is from from Christ, from the word Christ, Christo, the Messiah. O le, o le, o le, o le, to be like Christ. To be like Christ. So you live like Christ. You talk like Christ. Talk like Jesus. So that's a Christian life. So, e leai la se mea foi lele e mafai ona iloa ai e tagata, o tatou o Kerisiano. Tai pei o le upu a Iesu foi lele, e iloa le laau i ona fua. Afai o oe o se laau lelei, ia, e mafai ona faatusaina oe, o oe o le Kerisiano lelei. So your fruit that people will see and they identify of who you are. So, o lou fua atu la o amioga ma galuega lelei o le ola faaleagaga, o le ola talitonu ia Iesu, o na ua e faailoa atu o oe o le Kerisiano, o Iesu le i totonu ia te oe, ma ua e ola foi ia Iesu, ua e le toe ola i le tuanai, a ua e ola ona o Iesu. Ia, o le tulaga lena o le polokalame lenei, pei ona fai atu, e tele au friends, e tele tele tagata ia ua matou masani ma ua latou iloa au ona o lau galuega lea e fai o le talai, ia, ma talanoa ia Iesu. E o isi au friends, some of my friends we still connect, we still talking, but they still in a process where to believe or not to believe, but we still talk. I still call them my friends. There will be a time, but don't give up to tell them and to talk to them about Jesus, and try to maintain yourself to be a true Christian. Aua e i le isi tagata e alu alu lava te i au koe vaai mai aga uo la e tuu atu le isi pito lea e inu atu ai lana fagu ma lana a. Ia faapea loa la i tala ua alii na. So, ia fai mai ia o Kerisiano la e vaai atu la e inu pia mai o la e ulaula mai o la e foi e palauvale mai o ma a. So, o le tumau i au mea na e fai, a e tautala. Ia e tautala ma e savali i au upu. A, a e tautino, ia faapena ona e faailoa o lau tautinoga e moni ma faamaoni. A e polomisi foi i se isi i se mea, ia e faia ma faataunuuina e tusa ma lau tala. Ua e iloa po o le Tusi Paia na e fai mai, e fai mai ai ia Solomona, ia, o oe le tagata e te polomisi, polomisi i au mea e fai, ae leai se mea e faia. E pei lava oe o le ao e lelea e leai se timu o i ai. A, so aua te, aua te faia lena mea foi lele e te lauga, lauga, e sau e koe, e koe oga mai le isi pito, e koe palauvale atu le isi pito, ma e koe, a, ke ia la ia lea. So, taumafai e ola faatatau i le upu a le Atua lea e te faalogo ai ma e malamalama ai, a, ia e tumau le amio lelei, i le amiotonu o le faatuatua, ia, ma le, ia, fai uma mea na e viia ai le Atua. So tonight, I think we come to the end of our share and talking and whatever we may do tonight. But I hope that you receive something. Amen. Or whatever you may, you know, receive from us. I pray and I wish that it will grow in you and will Amen. Let you Hallelujah. Change your mindset and your situation to be a new creation, Hallelujah. A new man, new person in Christ. Amen. Hallelujah. So, o le auga na o lau polokalame, o te faamalosi ia te oe, ia e tala'i Iesu, ia e faailoa Iesu, ia e talanoa atu i se tagata e uiga ia Iesu. Do you have anything to say before we finish tonight? Yes. Thank you very much, Pastor. And I hope what we share together, this is the word of God. And remember one thing, God is not emotional. God is spiritual. Hallelujah. So that's why we need to obey God and walk with Him. Because He is spiritual. He is not emotional. You can cry, you can beg God, but if you don't become spiritual, you will not hear from Him. Amen. Yes. Hallelujah. Thank you very much. I played golf one day with one of my mates. So while we keep on walking and playing, I asked him, "Do you believe in God? Do you believe in Jesus?" And he goes, "No. I know them. I heard about it, but I don't want to believe." And I say, "Why is that?" And he goes, "Too spiritual. It's too spiritual." Hallelujah. So sometimes, you know, we were very spiritual in our things, of how we do things. So Amen. sometimes we show our side of as a human being and as a flesh, and we show our emotions, things. So you have to understand of who you are and try to know how to be in spirit and to be in the flesh, but more about spirit. But you know, thank you so much for your time, and I appreciate all the comments and people, they say hello and put their comment to encourage us tonight. So faafetai tele Thank lava. you very much. Viia le Atua, ia faapena ona faamanuia le Atua ia te oe i lenei itula afiafi. Amen. Hallelujah. E se tatou pese lea, ia, faamaea ai le ma polokalame, ia, ma faapena foi ona ma faamanuia atu ai i lenei afiafi. Manuia malologa o le afiafi, ia, manuia foi e o lo o feagai ma galuega. Yeah, probably next week. Next week I will do our program from Brisbane because I'm going to Brisbane Amen. on Saturday night. So the next program will be live from Brisbane. Amen. So I'll see you Tuesday next week. Hallelujah. Glory E to ma, God. e maeu le matagofie, ia, o le olaga mai le tamaitai e fuafiva, Vaa Chad. Amen. Praise the Lord. Thank you. No. No, it's okay. No worries. What? No, it's okay. No worries. Because are waiting.